Aga siin kohal vaatame ära ka kolmanda videolõigu, mis on siis samuti jällegi valminud Kaareli poolt. Ning videolõigu pealkirjaks on teade. Äsja nähtud videos oli siis toodud välja väga vanamoodne teadete edastamisviis ning arvan, et tulevikus me sellist teadete edastamisviisi üldse ei näegi, sellepärast, et oleme juba praegu niivõrd digimaailma sees ning digivahenditega seotud. Kuidas oleks võimalik veel nutiseadmeid oma töös ära kasutada? Sellest saate aimu, kui lähete saalist välja. Minge õppige, kuulake, vaadake teisi töötubasi. Täname kõiki esinejad, olite tublid ja järgmise korrani. Siin kohal võin veel öelda, et arvan, et teil on kõigil juba kõhud tühjad, kurgud kuivad ning aeg sööma minna. Aitäh teile! Me täname!